Ga n shanut chyi ai sha madang tsaw ai masha tai u. Gara hku hkau kanum sum lam n nga, wuhpung wuhpawng hta rai tim, n-gup sadi ra ai, ga n shanut ai lam gaw shinggyim wuhpawng masa lam hku nga yang, madang tsaw ai akyang langai re, ga zawn hku nna tsun ga nga yang, n-gup pat da ai lam re, n-gup hpe pat da ai gaw manghkang mung yawm shangun ai. Masha nkau mi gaw maga mi de nna marai langai tsun ai ga hpe la nna, kaga masha langai hpe bai tsun, dai wa mung kaga masha langai mi hpe bai tsun. Ndai hku shi htaw ai gaw ga hpe shadam kaba shangun nna, hpang jahtum hta ga a lachyum mat wa shangun chye nga ai. Lachyum mat wa ai hte maren, dai ga ni a majaw langai hte langai chye na shut shangun ai, kamhpa ai lam n nga ai hte manghkang ni byin wa shangun chye nga ai. Masha wuhpung hta nga ai shaloi, langai hte langai shada da tsun shaga shatan hkrup ai gaw, masha akyang lailen nga chye ai rai tim, ga shanut ai gaw shinggyim wuhpawng rit gawp tara hpe tawt lai ai lam langai mi re ngu masat tsun lu ai. Ga shanut tsun ai gaw kaja wa nan madang n nga ai amu langai re, myit masa lam grai hpyang ai ni a amu re ngu chye na da ra ai. Tinang hpang de sa tsun ai ga hpe kaga masha hpang de tsep kawp pyi shi n htaw ai sha, kyem da lu ai gaw grai myit kung kyang ai yang sat lawat re. Madang nga ai masha re ngu mung lu tsun nga ai. Tinang hte n seng ai lam hta n-gup pat da ai gaw, tinang a madang hpe htawng madun taw ai re. Ga law law tsun yang shut chye ai, ga gaw n ra yang n tsun ai gaw kaja htum re. Ga hpe tinang kaw na sha jahkring kau u, kadai hpang de mung hkum la sa, madat ya ai hte ga ni hpe shamat kau u, dai ga ni hpe matut nna shi hkum htaw hkawm, shi htaw ai gaw manghkang n hparan lu ai sha, wan hta nbung wa wut ai zawn, manghkang gaw grau kaba wa chye ai hpe sadi ra ai. Tinang kaw ga jahkring kau ai gaw, tinang hpe kamhpa ai lam ngang kang shangun ai. Kamhpa lu ai masha hpe sha myit kamsha lam hpe tsun hpaw dan, hpaw hpyan dan u. Tinang gaw tsun hpaw hpyan dan na nga yang mung, tinang a ga hpe shim hkra zing ya lu ai kamhpa mai ai masha hpe sha lata u. Myit kamsha lam hpe tsun hpaw hpyan dan ai gaw, tinang a gawng kya lam hpe kaga masha a lata kaw ap tawn da ai re majaw, hte bung ai majaw, ga n tsun, shabrawng n shapraw ai sha tai na grai ahkyak kaba re. Ga hpang e manghkang n lawm hkra nga sa ai gaw, ngwipyaw simsa ai shinggyim wuhpung wuhpawng hpe gaw kap ya lu na re. Dai majaw, masha wa a ga hpe matut hkum htaw, n-gup sadi ai hte madang nga ai masha tai u. Dai majaw, gara ga rai tim, masha langai hte langai hpe tsun na nga yang, n tsun shi yang, law law lang myit sawn yu nna, tsun ging yang she tsun ai gaw kaja htum re ngu ningmu jaw dat nngai.